Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa jami' ikhwanihi minal anbiya'i wa syuhada'i wa jami' malaikatil mukarrabin wa jami' awliya'illahi ta'ala inna kanu masyariqin khusus sultanil awliya Syekh Hamdul Qadir Syekh Hamdul Qadir Syekh kama Syekh wali mu'alim radhiyallahu ta'ala lahumul fatihah. Suratul ladzina ana bala imbalana qala al-muallifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi tarin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki hadis iku hadisun hadis sabitun kang tetep masyhurun kang masyhur mustafidun kang banget masyhure sahahahu nyukhehake bangarani sahih ing hadis sapa jamaatun golongane ulama minal khufati saking pira-pira wong kang hafal hadis. Wala na'lamu lan ora weruh sapa ingsun ahadan ing wong suwiji min a'immatil hadisi saking pira-pira imam hadis ta'ana kang nacat sapa ahad fihi ing dalam hadis. Bal rawahu balik ngriwayatake sapa jamaatun dalam doa imah. Balarawahu balik meriwayatake sapa a'immah hu ing hadis bi kutubihim dalam biro-biro kitabe a'immah. Watul kuhulan nampakake sapa a'immah ing hadis bil qabuli kelawan nrimo. Waja'alulan dadiake sapa a'immah hu ing hadis aslan ing dalil asal min usuluddin saking usuluddin fi azabil qabri ing dalem masalahe siksa kubur wa naimihi lan nikmat kubur wa masa'alatin munkarin lan oleh takon malaikat munkar wa nakirin lan malaikat nakir wa qad bil arwahi lan kacabute pira-pira ruh wa su'udiha lan munggahe arwah ila bayina yadayillahi ing dalem antarane ngarsane Allah. Summa rujuiha mongko nuli baline arwah ilal kubri maring kuburan. Dari hadis yang menceritakan terkait itu tadi perjalanan ruh itu sahih. Jadi sabitun masyhurun mustafidun sahahu jamaatun. Jadi cerita yang ada, kisah-kisah yang ada itu memang diceritakan oleh baginda Nabi lewat jalur Imam Barok. Wa qaulu Abi Muhammad utawi dawe Abu Muhammad iku lam yarau ora ningali ing hadis sapa ghairu zadana kecuali utawa liyane Imam Zadan
Pamahmun mongko itu apes minhu saking Ibnu Abi Muhammad. Ini pendapatnya Abu Muhammad yang kemarin agak beda itu hanya satu saja yang merawikan itu adalah Imam Zatan saja, yang lain enggak, dan itu pun dianggap lemah. Bal rawahu balik ngriwayatake ing hadis nganil Baroi saking Imam Barok sapa Ghairu Zatana sakliyane Imam Zatan. Wa rawahu lan riwayatake ing hadis nganhu saking Barok sapa Ngadi Ibnu Sabit, Ngadi bin Sabit, wa Mujahidun lan Imam Mujahid Ibnu Jubair, wa Muhammadun Ibnu Uqbah wa ghairuhum. Wa qad jama'a lan teman-teman mufakat atau ngumpulake sapa Ad-Daruqutni, Imam Daruqutni turuqahu ing pira-pira riwayatane hadis fi musannafin ing dalem anggitan mufridin nggih kang ngijekake. Itu oleh Imam Daruqutni ada karangan kitab terbitan yang bahas tentang itu. Wa zadanu utawi Zatan iku minathiqati rawi kang adil setengah saking rawi kang adil. Ruwiya dan ceritakake sapa Zatan ngan akabiru sahabati saking pira-pira penggedene sahabat. Ka Umar wa Sayyidina Umar wa ghairuhu lan wa ghairihi lan liyane Umar. Jadi Zatan itu orangnya adil, termasuk berpengaruh. Waruwiya lan dan ceritakake lahu krana Zatan sapa muslimun warawa lan cerita lahu krana Zatan sapa muslimun Imam Muslim fi sahihihi dalam kitab Sahih Muslim. Kula dawuh sapa Yahya bin Mu'in sikotun utawi iki iku Zatan iku sikotun ngadil. Wa qala dawuh sapa Humaid ibnu Hilal. Waqad suwilan teman-teman ditakoni sapa Humaid nganu saking Zatan. Zatan iki piye? Wa huwa ta Zatan iku sikotun sikoh atau adil. La tas'al aja takon sapa sira ngan misliha ulai saking padane iki jamaah ila akhir. Waqala dawuh sapa Ibnu Adi dawuh Ibnu Adi ahadis utawi pira-pira hadis Zatan iku labak ora ana bahaya iku maujud apa biha hadis ora apa-apa. Idza rawang nalikane ngriwayatake sapa Zatan ngan sikotin saking rawi kang adil. Selagi Zatan itu ngambil hadis dari orang yang adil. Wa qaluhu ta'idhawe muallif rupane innal minhala ila akhir. Innal minhala temen satune Imam Minhal ibna Amrin iku tafarruda ngijeni sapa Minhal bihadiri ziyadati kelawan iki tambahan. Ini keterangannya sudah dibahas di depan ya, pendapat Minhal, Abu Muhammad dan lain sebagainya. Wa ya utawi ziyadah iku qauluhu dawe rawi dari Imam Minhal ada tambahane rupane fatu'atu ruhuhu fi jasadihi. Ini tambahan hadis. Fatu'atu mengko den balekake apa ruhuhu ruhe mayit fi jasadihi dalam jasad mayit. Wa dufuhu utawi apa sekaul iku fan minhalu mongko utawi minhal iku ahadus sikoti salah sajine iku ahadus sikoti saking iku ahadus sikoti salah sijine pira-pira rawi kang adil al ngaduli kang
dan milang adil. Jadi apa jenenge sik dianggap lemah ya Pak. Kala dawuh Sabinu Ibn Mu'in al-Minhalu utawi Imam Minhal iku sikotun wong adil. Pembelaan jadi Minhal ki adil. Jadi apa yang diceritakan itu ya walaupun dianggap masih lemah. Wa qala lan dawuh sapa al-Ngajli Imam Ngajli Kufiyun wa ta Minhal iku bangsa Kufah sikotun kang adil. Wa adamu ma utawi luwih agung-agunge barang kila kang den ucapake apa ma fihi dalem Minhal Imam Minhal iku annahu temen sedene Minhal iku sami'a krungu sapa Minhal min baitihi saking omahe Minhal sauta honain ing suarane lagon-lagon. Jadi pas dengerke rawi nyampe ke keterangan ki dengan pada waktu yang sama itu ada musik di rumah tadi. Jadi ada suara lagu atau musik, jadi itu yang dikhawatirke jangan-jangan nanti terganggu atau ini kalau hadis kita terganggu kebisingan gitu saja ya dikhawatirkan jangan-jangan nanti salah dengar karena ada suara yang lain. Pemen awake dhewe jarine kae orang denger dhewe copy paste share belum dibaca share dan lain sebagainya. Ini kalau kita di zaman apa jenenge ulama hadis orang kanggo langsung ditolak. Pun terganggu dengan suara bising suara lain itu dikhawatirkan jangan nanti terganggu pendengarannya kemudian penyampaiannya salah. Apa mana sambil setengah rotok ngantuk ngono. Nggih umpamane ngeten iki. Setelah ngaji ceritanya mesti beda-beda nanti. Padahal saya enggak sumbernya dari saya sendiri sumbernya. Tapi ketika nanti di luar sana itu sudah beda. Yang membedakan ketika mendengarkan. Mendengar sambil ngantuk. Nanti ceritanya beda. Yang kedua kondisi ingatan. Itu yang juga membedakan. Kadang-kadang gampang lupa ya, ada yang hilang. Wah, pokoknya ngertiku ngene lho. Ya, ini satu orang. Sing kono nambahi, enggak lah kalau aku ada tambahannya itu. Hadis ngoten niku. Makanya yang pernah mendengar tentang itu ki kumpul. Piye to ceritane? Kan sumbernya dari satu. Tapi kalau ada hadis dhaif itu asli saya dari Kanjeng Nabi. Kalau itu kemudian dihukumi dhaif masih lemah, itu bukan hadisnya yang lemah, yang meriwayatkan ini. Mosok hadis Kanjeng Nabi ndak percaya karo Kanjeng Nabi. Makanya titik kelemahannya di mana? Dikhawatirkan kalau orang yang membawa hadis ini enggak adil, takutnya ada yang kurang atau ada yang dilebihi. Seperti air. Hadis dhaif itu seperti air di dalam gelas yang kotor. Jadi airnya jernih sebenarnya. Makanya kabar itu ya harus jangan setiap kabar itu langsung ditanggapi. Dari mana dulu sumbernya, terus yang membawa kabar siapa? Kalau yang membawa kabar ini orang-orang yang seneng adu-adu, seneng adu domba, seneng membalikkan fakta, gitu, kan repot toh kita. Ngoten niku hati. Akhirnya suudon di mana-mana suudon.
Bismillahirrahmanirrahim ngoten niku. Jadi masih kabar itu jangan dijadikan patokan. Itu dari mana, klarifikasinya dari mana? Iya, ngene, itu kan jarimu toh, ngertimu kok ngendi? Pas ada kabar iki sampean hadir di sana apa enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza utawi kiki annahu sami'a min baitihi sauta honain iku la yujibu ora netepake apa hadza al-qadha ing den cacat fi riwayatihi dalam riwayate minhal wa watroha hadisihi lan ora netepake ing kabuangi hadis minhal. Jadi walaupun pas minhal itu mendengarkan hadis terganggu dengan suara musik di dalam rumahnya, bukan berarti apa yang diriwayatkan minhal itu dibuang begitu saja. Ya podo kayak orang itu loh, kalau kita ini lagi pikiran ini nggak begitu off, ya, setengah off setengah on. Lihat tidak ngomong, ya ngono, nggak nyambung. Pemana ya itu tadi sambil ngantuk-ngantuk, piye apa? Lah ya ngono, nggih sing ngoten niku. Akhirnya engko setelah Anda ditanya, "Mang ngaji ini bahasa apa?" Mbuh ya. Nah, jadi ibaratnya ini rawi-rawi sing kados ngeten iki enggak dipakai. Mulai nek hadis ini sahih. Sahih ada sahih bi dzatihi, sahih bi ghairi dzatihi. Ana hasan bi dzatihi. Ana sing dhaif, ana sing maudhu dan lain sebagainya, marfu. Itu yang membedakan orangnya. Yang membedakan orangnya. Jadi sing pasnya kalau sekarang itu insya Allah nggak bakalan ngantuk. Sing pas itu ya adalah ngerekam ngeten iki. Lek ngandalke sing urip kuwi ndak jamin. Jadi sebentar lagi lho titik kondisi siji mang bahas apa ora ero. Lek sing jelas ngerekam lengkap iku ya rekaman. Sekarang ini termasuk nikmat. Nah, sama-sama hadir ini enggak podo nanti keterangan nih, enggak sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bertanya itu kepada orang yang adil, sikoh namanya. Membawa kabar itu kabar dari orang yang adil, yang membawa juga orang yang adil. Akhirnya sehingga enggak ada pengurangan atau penambahan. Kadang-kadang di sini sing dibahas ini kolang kaling lo sampai sana jadi kolak. Ngoten niku. Ada pendambahan diemperi. Awalnya 2 meter jadi 4 meter. Ini kalau nggak adil, kalau yang membawa kabar itu nggak adil. Dalam hal hadis ini penting. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tad'ifu Ibnu Hazmin utawi oleh ngarani lemah Ibnu Hazm utawi oleh ngarani lemah Ibnu Hazm lahu maring minhal. Ibnu Hazmin kan pernah mengatakan minhal itu hadis minhal itu dhaif. Iku la sai ora ana suwiji-wiji iku maujud, artinya enggak ada keterangan yang jelas, hanya asumsi ini dewi. Itu enggak sahih, berarti enggak ada keterangan yang jelas. Fa innahu mangqatam satuni Ibnu Hazm iku lam yadkur lan nutur sapa Ibnu Hazm mujiban ing perkara kang netepake litat ngifihi maring apese atau lemahe atau maring oleh ngapesake ing minhal ghairu tafarrudihi ora liyane minhal. Dadi ya
Dia iki ngarani hadis minhal apes tapi nggak punya keterangan yang jelas. Artinya kalau bahasa sekarang itu nggak muktabar, nggak muktabaroh. Jadi ukurannya itu muktabaroh, dia ada referensi-referensi yang jelas. Bikoli kelawan dawe minhal, fatu'atu bikoli kelawan dawe minhal rupani fatu'atu ruhuhu bijasadihi. Jadi di situ nggak dijelaskan oleh Ibnu Hazim yang mengatakan dhaif. Makanya kita harus belajar. Kalau kita mengatakan ini buruk, buruknya di mana? Ini harus jelas. Jangan sekedar kita berasumsi tok, tapi nggak mampu menjelaskan. Ini lemahnya di mana? Walaupun nggak kita sampaikan, paling tidak kita tahu. Lemahnya di sini, kurangnya di sini. Ini kalau gini nggak boleh. Loh, nggak bolehnya di mana? Itu harus, jangan hanya yang penting nggak boleh, jangan. Itu namanya nggak objektif, nggak adil namanya. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad bayyana teman-teman bertelake sapa ingsun annahu tamasudun minhal iku lam yatafarrad orang diweni utawa orang ijeni sapa minhal biya kelawan riwayat ziyadah. Biar kelawan ziyadah. Jadi sebenarnya yang menambahi keterangan itu bukan minhal saja, yang lain juga menambahkan. Bal waqat rawaha, bali teman-teman ngriwayatake ing ziyadah sapa ghairuhu liyane minhal. Jadi yang menambahi kata-kata fatu'atu ruhu ila fi jasadihi bukan hanya minhal saja, yang lain juga menambahkan kata-kata itu. Jadi itulah yang dikhawatirkan dalam hadis ini, kadang takutnya ada penambahan atau pengurangan itu. Jadi nggak adil kan, seperti masalah ziarah kubur. Nah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kan ziaratil kubur, jelas. Kemudian Nabi dawuh lagi fazuruhu. Ini kalau orang yang nggak adil, orangnya itu nggak adil, dipotong, dihilangkan yang fazuruhunya itu dihilangkan. Akhirnya yang terkenal bahwa yang Nabi melarang orang ziarah kubur. Seperti kalau membawa kabar seperti Raden Ranggawarsita itu pernah dawuh, iki zaman wis edan lenggaki dan enggak keduman wis mandek. Sebenarnya ini masih dipotong, diedit loh sekarang. Akhirnya yang kita kenal sekarang ya itu saja. Zaman ini sudah zaman gila, kalau nggak ikut gila nggak akan kebagian. Akhirnya semua ikut gila, nggak peduli siapa itu, ikut gila semua. Akhirnya korupsi bareng-bareng, penyucian uang bareng-bareng dan lain sebagainya. Kalau nggak ikut-ikutan, nggak ikut gila, nggak kebagian. Ngertine itu. Padahal kata-katanya Syekh Burhanuddin ataupun Ranggawarsita ini adalah masih ada lanjutannya. Sak bejo-bejone wong kang lali, isih bejo wong kang eling lan waspada. Lah iki sing diilangi, sing dikurangi. Sebahagia-bahagianya orang yang gila, masih bahagia orang yang ingat dan waspada, hati-hati. Yang ngoten iki mula digenepi kudune. Bismillahirrahmanirrahim. Lek dikurangi iki ya berarti tambahi rada enggak nemen-nemen, lek dikurangi diedit. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu wa qaluhu lan dawe minhal rupane fataswiru ila qabrihi fayastawi jalisan, iku tambahane Imam Minhal. Fataswiru mongko dadi apa ruh dadi iku ila qabrihi maring kuburane mayit. Akhire fayastawi mongko jejeg sapa mayit jalisan kalih kang lungguh. Iki penambahane Imam Minhal dalam keterangan. Wa qaluhu lan dawe Imam Minhal rupane fayajak lisanihi, rupane dawuh yajak lisanihi. Jadi
maknane faya jalisani mongko nglungguhake sapa munkar nakir ing mayit. Wa qaulan dawe mamin hal faya jalisu fi qabrihi, rupane dawuh faya jalisu fi qabrihi, kan banyak toh tambahan tadi. Faya jalisu mongko lungguh sapa mayit fi qabrihi ing dalem kubure mayit. Wa kulluha utawi sakabehane riwayat iku ahaditsu pira-pira hadis sihahun kang sahih kabeh kuwi. La maza ora ana cacat iku maujud fiha dalam ahadis, nggih ana cacate sahih. Maka keterangan-keterangan yang lalu itu ya kayak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad angalla lan teman-teman manjingake ngilat sapa ghairu liyane minhal. Dadi alasan bi anna zadana kelamun temen setune Imam Zadan iku lam yasma'hu, orang ngrungokake sapa Imam Zadan ing hadis minal baroi saking Imam Barok. Jadi ada yang selain Imam Minhal itu keterangan itu Zadan itu bukan dengar enggak dari Barok. Jadi Imam Zadan ngambil keterangan tidak dari Barok. Padahal keterangan tentang azab kubur itu dari Barok. Barok sendiri yang ngerti ketika bersama Kanjeng Nabi. Wa hadzal illatu tawi iki ngilat alasan iku batilatun kang batal ditolak. Kalau bukan dari Barok dari siapa? Wong yang hadir di kuburan yang saat itu ada ya Barok. Kemudian Barok cerita. Nggih, kalau setiap kejadian itu sumber itu kan dengan harus yang sahih valid itu dari yang pelaku kejadian itu. Kalau setelah itu kan kira-kira jadi seperti sejarah. Nah, saya ngerti pelaku sejarah itu sendiri yang tahu kayak apa. Bagaimana awal-awal dulu di Aladin gini. Kalau hujan pindah ke sini, pindah ke sana. Karena air. Nah, dan hal yang kayak gitu yang tahu persis kan Pak Erwin. Karena saat itu pelaku sejarahnya Pak Erwin di situ nggih goreng telur saking asinnya sampai pahit gitu ya. Nah, itu kalau nggak pelaku sejarah ya nggak ngerti. Nggih, yang tahu persis ya kok bisa? Ya bisa. Yang ngoten niku, kurang lebihnya ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna abangawanah monggo temu sedune abangawanah al isfiroyani iku rawahu riwayatake sapa Abu Ngawanah ku ing hadis bi sahihihi dalam kitab sahihe Abu Ngawanah bisnadi kelawan isnate Abu Ngawanah wa qala dawu sapa Abu Ngawanah ngan Abi Amrin saking Abu Amr Zadana Al-Kandi rupane Zadan Al-Kandi. Qala dawu sapa Amr Abu Amr atau Zadan. Qala dawu sapa Abu Amr atau Zadan Al-Kandi sami krungu sapa ingsun Al-Barra Imam Barra ibna Ngazib kang dadi anak lanang Ngazib. Qala dawu sapa Al-Hafidzu Hafid Abu Abdillah ibni Mandah. Hadza utawi iki hadis sanate hadis iku isnadun sanad utawa isnad mutasilun kang mutasil masyhurun kang masyhur. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa jamaatun golongane ulama nganil Barok saking Barok. Dadi sumber utamane tetep Barok. Dadi ngambil dari Barok ini. Terus ini ngambil, itu ngambil. Jadi kalau ada penambahan, mungkin ada yang kurang, ada yang ditambah, mungkin saja. Manusia itu kadang-kadang ingatnya piye ya tadi. Jadi ngoten niku. Kadang-kadang kalau kita dibilangin orang tua kadang-kadang kalau enggak segera dikerjakan nanti lupa. Oh, apa ya? Ngoten niku. Jadi tingkatan
ingatan kita ki ya berpengaruh. Walau nazalna lamun to manggonake sapa ingsun ngan hadisil baroi sang hadis Imam Barok ya fasairul hadis mongko utawi pira-pira mongko utawi sekarine pira-pira hadis as-sahihati kang sahih iku sharihatun sharih bidzalika ing dalem mengkono-mengkono bidzalika ing dalem mengkono hadis mislah hadis ibni Abi bin Pak koyok padane hadis Ibnu Abi bin ngan Muhammad ibn Ngamrin ibn Ngatok ngan Sa'id ibn Yasarin ngan Abi Hurairah ta saking Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Tadi hampir sama dengan yang diriwayatkan Abu Hurairah. Ini sumber dari Abu Hurairah. Jadi Abi bin dari Muhammad bin Amr bin Atok dari Sa'id bin Yasar. Sa'id bin Yasar dari Abu Hurairah. Abu Hurairah dawuh ki anna Rasulullah temen sedaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Rasulullah. Dawuh jeneng Nabi ngeten, innal mayyita temen sedune mayit iku tahduruhu hadir ngadiri ing mayyit sapa malaikatu malaikat lek bahasane Abu Hurairah ngeten. Beda dengan Imam Barok. Kalau batek lewat Abu Hurairah, innal mayyita iku tahduruhu hadir mayit utawa ngadir ing mayit sapa malaikatu malaikat. Fa idza kana mongko nalikane ana sapa mayit ana iku ar-rajula wong lanang as-sholiha kang sholih kala mongko dawuh sapa malaikat ketika lo mayit iku sholih malaikate dawuh ngene ukhruji ayyatuhan nafsu thayyibah ukhruji metu sira ayyatuhan nafsu eling-eling ruh atau yibatu kang suci bidan to take dengan yang dari Barok kanat ono apa nafas iku fil jasad ing dalam jasad atau yibi kang suci. Dadi malaikat iki ngakoni ruh itulah ruhnya mutmainnah, ruhnya itu ruh suci, itu pasti keluar dari jasad yang suci. Nggih, dari jasad yang suci, dari jasad at-thayyib. Lek jasad enggak suci, ya ruhe ya mel kayak kemarin sudah dijelaskan. Persis ndak enek bedane. Ndak enek bedane. Ngikuti ngoten niku. Dadi lek jasad iki ngantukan ngono ya ruwe ya ngantukan. Wis ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ukhruji metu sapa sira hamidatan halih den puji. Hamidatan halih den puji, keluarlah ruh dengan dipuji Allah, dengan segala pujian dan pujaan dari Allah. Wa basyirilan bunga-bunga sapa sira wa basyiri lan bunga-bunga sapa sira birauhin kelawan enak, bukan ruhin tapi birauhin kelawan enak, wa raihanin lan mambu wangi, wa raihanin lan mambu wangi. Jadi bergembiralah kamu itu dengan enak dan harum wangi. Ruh lek suci baune wangi. Wa rabbin lan pangeran wiri hutbana kang ora muring atau kang ora bendu sapa rob. Nah, jadi keluar ruh itu diridhoi, ridho dan diridhoi. Ini bahasanya dari Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Nabi akhire fayaqulu sing diriwayat Abu Hurairah dari Nabi ngaten iki. Fayaqulu mongko ngucap dawuh sapa malaikat dalika mengkono-mengkono ukhruji lahir hatta takhruja sehingga metu apa nafas, sehingga ruh itu benar-benar keluar dari jasad. Lek jasate apik, malaikat itu santun, wahai ruh yang suci, keluarlah. Kamu keluar itu dibarengi dengan
harumnya minyak, kepenak, diridhoi Allah dan lain sebagainya, keluar sampai benar-benar ruh itu keluar. Sumawi roju mengkonuli dan unggahake apa biya ruh atau nafas ila sama maring langit, kemudian ruh dinaikkan ke langit. Fayustaftahu mongko den purih fayustaftahu mongko amrih den buka apa sama, mongko amrih den buka apa sama lah krana arai nafas, minta tolong pintu langitnya dibuka. Agar faqalam fayuqalu mongko den dawake man hadza, dan ditanyakan siapa ini, man ta sapa iku hadza iki wong kang hadir, lah ini siapa kok minta dibukakan pintu. Agar fayaquluna mongko dawuh sapa malaikat fulanun, ini fulan. Nah, kalau nanggone riwayat lain fulanun ibnu fulanin. Dalam riwayat itu enggak cukup fulanun. Agar fayaquluna mongko dawuh sapa malaikat marhaban bin nafsi thayyibah, marhaban bejo kemayangan, bin nafsi ketemu kelawan ruh. Marhaban itu sangat gembira, sangat bahagia, bin nafsi bertemu dengan ruh atau yibati kang suci. Itu malaikat di langit sana ngomong, alhamdulillah sangat gembira saya bertemu dengan ruh yang suci. Kanat ono apa nafas ono iku fil jasati ing dalam jasad atau jibi kang suci. Iki jelas iki jasate ya jasad suci. Ruhnya ini jasate ya suci. Udkhuli mlebu sapa sira hamidatan alih den puji, sudah masuk ke langit. Wa basyirilan bebunga sapa sira birohin kelawan enak warihanin lan ambu wangi. Nah, ngoten niku nggih. Dadi kalau kita kadang-kadang itu mencium aroma wangi, itu ya memang ya roh suci kayak gitu. Jadi jangan heran. Bismillahirrahmanirrahim. Warabbin lan pangeran ghairi wadbana alih ora bendu sapa rob. Akhirnya yuko fayuqalu mongko den dawake lah maring nafas utawa ruh la apa dalika mengkono marhaban hatta yuntaha saengga den tutupake apa biya nafas ila sama maring langit, alati langit biya kang iku tetep ing dalem biya kang iku tetep ing dalem sama Allah ta Gusti Allah azza wa jalla. Tadi sampai disowankan ke kehadirat Allah. Bukan berarti Allah manggon di langit, enggak. Wa idza kana lanalekane ana pemayit ana iku ar-rajulu iku ar-rajula wong as-su'a kang ala. Kalau mayitnya iku elek, jelek. Kala dawuh sapa malaik ukhruji metu sapa sira ayatuhan nafsu eling-eling ruh al-khabisatu kang jember kang ala. Wae ruh yang buruk yang jelek keluarlah. Kanat ono apa nafas iku fil jasadi ing dalam jasad al-khabisi kang jember. Dadi lek ruhnya itu elek ya dadi kuwi mesti keluar dari jasad yang buruk. Makanya wae dhewe ya mumpung urung ruh kita belum berpisah dengan jasad ya harus berusaha ya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita dulu dari Allah, dikeluarkan dari Allah dalam keadaan suci, nanti kalau kembali ya harus dalam keadaan suci. Jadi caranya piye, yaitu secara jasad itu tinggi taat, patuh pada Allah, takwa. Urusan iman, yakin, makrifat itu urusan sana, ruh sana. Jasad kita itu tugasnya yaitu menjalankan buah dari keimanan, yaitu taat, patuh. Jalankan itu. Wa anil khairi qaribana wa anil syarri ba'idana.
menghindar dari keburukan, mendekat kepada kebaikan. Jadi nanti kan itu yang diarani wong apa jenenge salamah ya, saadah wassalamah. Tapi belum tentu orang kok nanti duit miliaran atau ratusan triliun umpamanya itu ruhnya itu berbau wangi, belum tentu orang sing tampan atau sing ganteng atau sing ayu cantik nanti ruh ketika keluar itu beraroma wangi, belum tentu. Bismillahirrahmanirrahim. Ukhruji metu sapa sira zamimatan halih den cacat. Wahai ruh, keluarlah dari jasad, makan dicacat, diwodo, dicaci. Lha sing ngono iki ya akhire kan wedi arek metu ruhnya. Akhirnya metu balik maneh, maju balik mundur maneh. Dan ngoten to, wedi masalah diancam pisan to. Babak sirilan bunga sira bihamimin kelawan wedang to banyu panas. Bihamimin kelawan banyu panas wa husakin lan banyu adem. Nah, lha wis diancam kaya ngono, akhirnya ruh ki arek mau keluar dari jasad iku ya antara berani dan tidak. Karena wong itu kalau sakaratul maut itu kok rekoso, wis iki tanda-tanda. Lah piye? Lha wis arep metu wis disiapi air panas kok. Ya wedi arep metu. Nggih. Takut. Utawa air yang sangat dingin, husakin ki air yang sangat dingin. Lah si dingin ya dadekne tulang-tulang protol, lek panas dadekne semua juga ya protol. Ya padha ae akhire wedi. Wa akhiruman utawi akhire wong syakluhu kang utawi bentuk iman. Tuh, bismillahirrahmanirrahim. Wa akhiruman lan akhire nggih, wa akhiruman lan akhire wong saklu kang utawi sakal atau bentuk iman iku aswajun werna-werna macem-macem. Aswajun macem-macem ya nek sikile kaya sikil kethek, tangane kaya tangane bajing, mripate ya mripate kodhok, ya enek walaupun satu tubuh ini macem-macem, kepalanya kaya serigala dan lain sebagainya. Akhirnya fayaqulu mengko dawuh sapa malaikat dalika mengkono ukhruji hatta takhruja sehingga metu apa nafas. Sehingga metu, dipeksa enggak metu. Kaya umpamane jangkrik ngono ndak metu-metu sok ibane pisan ngono ndang mlayu metu. Nggih. Angel bila wong mati, lha wong elek iki angel matine. Makanya kok sikile lagi kisah saya dapat kabar Habib Lutfi kalau ada orang silaturahmi kadang-kadang ya belum beliau itu mesti ngerokok ya. Karena beliau itu kadang-kadang dikasih kasaf, mukasafah mampu melihat orang itu kayak apa. Kadang-kadang yang datang itu ya ada yang wujud ketek, monyet, ada yang kambing, yang gini. Ngoten niku, mangke ngoten wong elek-elek ya sesuai perbuatan nih. Lek nyolongan ya kadire kancil. Kancing nyolong timun to. Apa nek cerita kok jadi celeng mangan timun, nyolong timun enggak to. Ceritane kancil nyolong timun to nyuri timun. Sesuai karakternya nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Sumayuk roju mengenuri dan unggahake apa biya nafas ila samai maring langit akhire fayus taftahu mongko amrih dan buka apa langit laha krana are nafas
minta dibukakan pintu, fayuqalu mongko den dawuhake apa man hadza, man utai sapa iku hadza iki wong kang hadir, ini siapa? Fayaquluna mongko dawuh sapa malaikat fulanun, ini fulan. Akhirnya fayaquluna mongko dawuh sapa malaikat la marhaban, ora bejo kemayangan. Bejo kemayangan bahasane wong Jawa. Saking lek ibarat ning kemayangan iki jen kaya manten anyar ngoten, senengi. Nggih. Berarti kembang mayang, kemayangan ini saking senengi kaya wong manten anyar, senengi. Lah iki enggak, la marhaban. Ora seneng banget. Ora seneng banget. Bin nafsi ketemu kelawan ruh al khabisati kang Allah. Wah ampune wis bacin. Nggih. Kanat ana apa nafas iku fil jasadi ing dalam jasad al khabisi kang Allah. Iki enggak membahagiakan. Wis elek iki. Nggih, malaikat iki susah lek nampa ruh sing ngoten niku ya. Apa jenenge? Enggak seneng, enggak marhaban. Saiki marhaban ya Ramadan. Tapi kok susah ae ya wis ndak pas to. Nggih. La marhaban dadi niku. Akhire malaikat iki dawuh irji'i damimatan, irji'i balio. Irji'i balio sira damimatan halih den caci. Fa innaha mongko temen sedune kisah, fa innaha mongko temen sedune kisah iku lam tuftahu ora bakal den buka laki maring sira laki krana arai sira apa bawa bersama ibira-bira lak pintune langit. Dadi enggak bakalan kamu dibukakan pintu langit. Balik ditolak wong elek kok. Padahal di langit itu malail a'la, perkumpulan orang-orang yang luhur, yang mulia. Ambune minyake wangi-wangi. Lha iki kok ana wong mlebu ambune buacin elek ora oleh. Ditolak oleh malaikat. Akhire fatur salu mongko den culake apa nafas bena sama ing dalem antara langit wal ardi lan bumi. Ha diculne dibuang ngono wis. Lha ditolak nggih. Iki kalau ruhnya orang jelek kayak gini. Ya makanya nggih awake dhewe enek kesempatan nggih diperbaiki, enek kesempatan. Jangan menyerah. Ya, jangan menyerah. Harus tetap semangat. Nek sithik-sithik nyerah ya. Untuk latihan itu apa namanya? Yang namanya latihan nggih. Ya apet jenenge latihan. Kaya areng latihan melenturkan kaki saja. Kaki dan selain itu sulit. Apa mana sing wis kuwaku ngono. Angel. Butuh latihan. Jadi harus berjuang. Contoh sing real wae. Jadi jangan ojo mangan sik. Lek nalika sik kepengin mangan, jangan makan. Nanti kalau sudah enggak kepengin makan, lagi makan. Itu dampaknya luar biasa. Jadi kita makan itu bukan didasari oleh syahwat makan. Caranya latihan ngoten, carane. Sama dengan orang berumah tangga. Ketika ingin berhubungan dengan istrinya, jangan ketika pengen. Lek pengen banget justru jangan. Ngoten. Nanti kalau ditumpangi oleh syahwat. Latihan ngoten niku. Jadi untuk melatih ruh kita juga gitu biar enggak ditumpangi oleh syahwat. Jadi kita makan bukan karena syahwatnya makan. Orang itu kalau makan karena syahwat nanti pasti enak sing kurang. Kurang enak, kurang asin, kurang macem, kurang akeh, kurang macam-macam. Jenis syahwat, kepinginan toh. Syahwat itu keinginan. Kalau sudah syahwat itu sudah reda, baru makan. Apapun yang kamu makan enak. Lauk makan yang paling enak ini apa?
lapar. Nggih, lauk makan yang paling enak itu lapar. Sing penting ki luwe apa wae ya enak. Ya ngoten niku. Jadi nalika sik kepengin banget aja sik redanan dulu. Kena agak reda, lewis rota orang enggak begitu pengen baru makan. Nikmat luar biasa. Nggih. Padha ibarat kopi. Lek sik bar kok kendil sik panas-panase ya sabar sik. Tunggunen sik agak reda dulu panase. Tapi ya aja dingin-dingin banget. Nah, baru diseruput sithik-sithik ae njerupute. Lah ngombe kopi ngombe glokok-glokok iki jenenge ora ngombe kopi. Ciri-cirine ora peminat kopi ku asline. Lho kopi kok tinggi haus-hausan itu. Kopi iki cita rasa, seni. Dadi dinikmati seruput sithik. Dinikmati sambil ngerokok. Nggih. Kadang-kadang ngeten lho nggih. Yang kita lihat orang itu pekerjaan nih ngopi, ngerokok. Itu belum tentu orang itu nggak baik di hadapan Allah. Kita nggak melihat dia tuh kok nggak sholat tarawih, ya kok nggak sholat sunnah yang lain, kok nggak sering kok nggak nongol di masjid dan lain sebagainya. Mungkin kita lihatin gayanya nongkrong, ngopi, ngerokok. Itu belum tentu orang itu. Memang dia itu sengaja seperti itu untuk menghindari berbuat maksiat. Karena menghindari maksiat itu lebih afdol daripada hanya sekedar ibadah. Kalau ibadah itu banyak yang bisa, tapi menghindari maksiat itu yang perlu latihan. Sulit untuk menghindar dari maksiat. Ya sekedar sholat, anak-anak TK kan ya bisa kok sholat. Gitu. Jadi sekedar maca Bismillahirrahmanirrahim anak-anak kan ya sudah bisa. Kalau sekedar hafalan surat-surat pendek, anak-anak kecil sudah bisa yang hafal. Yang sulit itu menghindari maksiat. Baik maksiat dohir maupun maksiat batin. Apabila dalam kitab Sulamut Taufik itu jelas. Mata punya maksiat sendiri, tangan punya maksiat sendiri. Jadi kalau puasa puasa Ramadan kok ada orang kalau siang itu tidur, jangan dicaci dulu, kok tidur aja. Dia itu mungkin untuk memilih untuk menghindari maksiat. Kalau enggak tidur, lo nggih. Ini ya jadi pegangan, aku tak turu baik. Dalam satu sisi dia itu baik, sisi lain kurang berkarya. Ya beraktivitas tapi menjaga perbuatan. Mau poso ini macam-macam. Enek poso nyepi, enek poso ngerami. Saapi-api poso nyepi itu lebih baik puasa ngerami. Lek wong poso panas-panas poso nang omah nang jero kamar kono panas. Iku keh wong iso. Coba kan panas-panas poso kayak kerja. Lah ikulah. Zikir itu kalau di tempat sepi itu banyak yang bisa. Coba di keramaian sambil zikir, bisa enggak? Nah, itu perlu latihan di situ. Di tempat sepi iso zikir, tapi nanti kalau di keramaian wis ndak ingat Allah lagi. Dari foto. Nah, itu berarti masih amatir. Perlu banyak latihan. Jadi fil mala'il a'la ini perkumpulan berarti kan rame di sana itu, rame. Jadi mbiyen kalau ngukur hafalan itu atau imriti atau alfiyah. Ukuran orang itu hafal beneran dan tidak itu di situ. Kalau setoran ini gimana nih dihadap guru setoran hafal dia.
Coba ketika rame-rame sama kawan-kawan, masih ingat enggak hafalannya? Sulit kadang-kadang, ada yang hilang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Jadi mengosongkan diri itu langkah awal untuk menghafal nanti ketika bersama-sama orang banyak, hafalan itu tidak akan hilang. Artinya sama dengan kita, mumpung masih bujangan, itu benar-benar dipatri, diri itu harus benar-benar dipatri sekuat-kuatnya, sekokoh-kokohnya. Nanti kalau sudah berumah tangga bersama istri, anak dan bermasyarakat, biar enggak bingung, piye yo kaya, piye yo kaya. Nah, seperti itu. Kalau sudah berani membawa anaknya orang itu berarti sudah tambah tanggung jawabnya. Jenenge orang itu koyo anak ya, kadang nakal, kadang ya enggak, kadang rewel, kadang enggak, kadang manja, kadang enggak, kan biasa toh. Istri juga sama kayak gitu. Kadang muncul rewele ya rewel, muncul manjane ya manja. Ibarat orang tua ke anak ya harus pinter orang tuanya gimana ini. Bagi suami harus pinter-pinter suaminya bagaimana ini. Lah piye ta? Ya piye kono ta? Ya genting ngono ta. Ojo piye-piye. Seperti ini kok lho, napa niku? Mekanik itu lho nggih. Mekanik itu jauh-jauh sebelum mobil itu operasionalkan, dioperasikan dengan muatan sekian, itu mekanik sudah merancang, oh ini onderjina gini-gini, maka nanti cc-nya segini, nanti ditulis daya berat kendaraan sekian, daya angkut sekian. Jalan, wis nggak bingung maneh, mereka sudah disetel sejak jauh-jauhnya disetel. Kok terjadi kecelakaan umpamanya iki mobil iki ambrol, berarti kesalahan yang mengoperasionalkan melampaui batas angkutan. Sudah ditulis tadi. Ngoten niku nggih. Nah sing nom-nom ngoten niku diinget-inget. Bismillahirrahmanirrahim. Irji'i damimatan pun akhiri fatur salu baina sama iwal arti akhir patasiru mongko dadi apa ruh ilal dadi iku ilal kubri maring kubur, balik nang kuburan. Kaya jadi sumangka lungguh tadi balik nang kuburan maneh ruh ini ora oleh ditolak nang langit. Mereka kadang-kadang iso ngedeni wong ngene ruh-ruh sing ngono kuwi. Nggih, Kang, ngoten. Faya jeli sumangka lungguh sapa rajul wong lanang as-shalih wong saleh fi qabrihi ing dalam kubure rajul ghairu fazain alih ora wedi wala mungkin lan ora ana perkara kang ngalang-alangi. Ora enek dadi wong lek sholih lungguh di kuburan ya santai, ndak enek rasa takut. Dadi ruh ki kalau sholih ya ndak enek rasa takut. Tapi lek ruhnya enggak sholih ya wedi. Wedi lek wantem boto, wedi kapan jenenge wong elek, kelakuane elek. Coba kaya awake dhewe nang perumahan atau nang lek kelakuan kita buruk. Lewat iku antem itu tanggamu ki ta. Nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sumayu kalau mongko dan dahwake. Fama mongko te apa iku kunta ana sapa sira. Takul ngucap sapa sira fil Islam ing dalam Islam. Ma utai apa iku hadzal rajul iki wong lanang. Kamu piye ucapanmu? Ditekoni agama apa? Islam. Tapi wong Islam kok ngono. Nah,
ngoten niku. Iku lek sing elek. Lek sing rajul sing salih ketika duduk-duduk ning kuburan rohnya ditekani, "Fama kunta taqulu fil Islam?" Aku Islam. Jawabane jelas, aku Islam. Mau tawi apa iku hadar, mau tawi sapa iku hadar rajul iki wong lanang. Ketika ditanya siapa nabimu, fayaqulu mongko ngucap sapa rajul Muhammadun, yaiku Nabi Muhammad Rasulullah. Ja'ana teko sapa rajul ja'ana teko sapa Muhammad ing ingsun bil bayyinati klan gawa ayat kang jelas. Bil bayyinati kelawan gawa ayat kang jelas mingki balillahi saking ngarsane Allah. Fa amanna mongko iman sapa ingsun. Aku iman jeung Nabi Muhammad iki utusane Allah, membawa Al-Qur'an dan aku mengimani. Wasoda kenalan benerake sapa ingsun ing Muhammad. Lah ngoten iki lek wong salih ditekon iki genah. Wa dzakarolan nuturake sapa rawi tamamal hadis ing sampurnane hadis. Tamal hadis ing sampurnane hadis. Ngoten niku ini lek wong lanang sing salih ngoten niku. Agama Islam, nabimu Nabi Muhammad. Piye pendapatmu tentang Nabi Muhammad ngeten nggih jalur. Lek enggak saleh ya bingung lah mbuh ngoten. Pun dadi niku perbedaan seolah-olah dalam teks itu ada perbedaan pendapat itu karena yang berbeda itu yang membawa keterangan. Keterangan itu satu dari orang yang satu, cuman karena wah aku dengarku ngene, kayak dengernya ngene ya gambarkan seperti kayak gini. Saya itu menerangkan satu keterangan, enggak berubah. Nah, karena yang mendengarkan banyak, sekian banyak. Nanti ketika keluar sana ya beda-beda ceritanya. Nah, terus yang mendekati benar siapa? Ya di antara kalian siapa yang paling adil? Ingatannya masih jos, adil, enggak sambil ngantuk-ngantuk ini, itu pasti mendekati benar. Tapi kalau ngambil cerita dari orang yang ngantuk ini pasti oke salah kok. Enggak genep kok. Nggih sambil ngantuk ngene iki mung piye ya. Ndak ero. Nggih itu estu kaya ngono. Makane gunakan nikmat Allah di zaman ini adalah teknologi canggih direkam sing apik. Iku insyaallah malah lengkap. Itu harus disyukuri dengan adanya ilmu pengetahuan yang seperti itu, nggak boleh diingkari. Selain hadir juga, tapi jangan dijadikan senjata. Aku ngerekamnya tak turu lah, ya jangan. Loh nanti tak setel nanti. Loh nanti harus muter itu ya sambil tidur lagi ya sama saja nanti. Nggih ta? Dia nek beda nih sambil muter gue sambil tidur lagi, ya ketinggalan lagi. Nggih. Pun semoga mendapat barokah, amin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.